Oy, Inday. Uy, atara, ano na? Hain hi Kuya Nard? Kuno sa atmet ha balay, mga pirmi met da. Binubot la, wa adto ket yana. Kay ano? Iha na kayo pagkikita, tigan ang pagkamay. Ay, ito man la, ito, ito, Surugo, nga tag 7 mil, wala kayo pagkita na. Ya, ito. Ay, kaano ka sa amon nga balay ba? Kadamo ini di nagpapakahipos. Bisan tayo ni nga mga butang anon dinhi. At alam niyo mga sapatos, di naman rin yung pinanhihipos nga dit berugtangan. Tim kalo, tim kuan, bisan man lahain. Uy, atara, bisan ka na, tim rapada pa rin hugang, naghihinigda ka la. Ay, pag-uuli nim, naghihinigda ka, tapos lalaag, inom, mura na dinhi. Nguling, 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 nguling na daman. Kadamo itat mga trabaho ninyo balay, di pa nga nila mga labahan. Eh, butlaw. Iini na kini, dit ha opisina. Ginkikinuha na, nga uron kadamo natakbaklag. Maupay ada ako magtutuloy kita hin kabulig, mala uring butlaw na ina kinihikab. Mala, ka magamit pa dama, tara, di ka nabulig ya, tim siki ga, ilusad ka. Yak pa da minit, nagbuubok tot paglinaba. Kabulig, iti problema, uring dali. Ah, yaad. Do, padi ka rin. Kasi nga di lugo ha balay, hala ka, di hi misis na damay sa pagsugid, ta Armalite nga naka-automatic. Sugad pirmi mag-i-strapping. May-ada hiya problema, kinahanglan kuno hin kabulig didi ha balay. Oo, oo, may-ada, may-ada. Ano it imo? Tag 3 milon o itatag 7 mil? Ah, may-ada tag 3 mil. Ngahin may-ada 7 mil. Itatag 3 milon. Waray pa hin kasunoy. Waray ka-native. Pero bisan ano nga imisugo, mabali ini. Bisan pa nim pagpakaguron, pagpadaluson. Ita 7 mil ba? Waray kaupay. Ugis, mistisa, himarigo. Dada nga di, itatag 7 mil. Oh, sige, dadaan ko yana nga da. Nakalimber ini. Sige, yana, yana na, yana. Oh. Yan, ito pala ini. Kuya na. Sige, ada trabaho. Maupay! Maupay, Kuya Nards! Kuya Nards, sini na! Hala, ano yung sunod? Ini na, Kuya Nards. Asa na niyan tag 7 milon? Pag-interview ka. Tagpira it bulan hini? 7 mil. Day, ano it im ngaran? Russell Ann Adina Hamandron, kuya. 25 years old, ngan single pa po ako. Uy, single? Waray ka single ito. Ano, may-ada ka na uyab? Waray pa, kuya. Nagtuturoy ngani ak. Orting ka naman, gintrabahoan ha Manila. Didto ka na panigibo. Pakianhi, kun ano it iya hibabaroan nga mga gamit ha panimalay. Maaram na hiya it iya magiging trabaho. Maaram iton. Opo, kuya. Pwede hin akon mga ipapakiana. May-ada kamo washing machine dinhi? Washing machine? May-ada. May-ada ngani kami dinhi dryer, it washing machine. Okay, check. Ano mit iyo lutuan? Ano dinhi it iyo ginlulutuan? Gas range, may-ada niyo? Gas range, oh. Tapos rice cooker, may-ada. Check. Ano ma TV? Wara kikita hin TV, pero yadi man hin iyo. Ano ini? Kanan cable? May-ada kami dinhi TV, flat screen. 50 inches, pero adi ta mga kwarto. Okay, check. Ano ma, kuya, wifi? May-ada kam wifi? May-ada, uring kusog dinhi ta amon wifi, 150 Mbps, fiber. Okay, check. Dinhi ha balay, ngatanan dinhi nga mga appliances, kumpleto kami. It waray la namon dinhi, CCTV, waray kami. Nadiri ak, kuya, hit may CCTV hit balay. Giuupay ko nga waray dinhi CCTV. Hala, sige. Karawat ka na. Talaga? Oh, karawat ini. Ay, salamat. May-ada na ak bag-o nga trabaho. Yan. Di ka magbabasol. Ano, ngadi ako. Kuya, may-ada ko pa ngay-an ipapakiana ha imo. Ano man it pakiana? Uy, misis. Sige, di, lusad, lusad, lusad. Yadi ngay-an hi Russell. Asya ini it solusyon hit imo mga problema dinhi ha balay, nga pirmi ka nagrereniklamo dinhi. Nga uring kadamo it mga trabahoon. Asya na ini. Maglalaba dinhi, magluluto, mamamalingke, ngatanan. 7,000 it bulan. Ano, okay? Ano ngay-an an imo ipapakiana ha akon? Aw, kuya, an ak ipapakiana ha imo kon it akon katurugan ba, may sarili ba ak nga kwarto? Wara, wara. Wara. Misis, may-ada ga kwarto. Wara. It aada nga guest room naton, wara man it nakaturog. Kay guest room ngani para it mga guest, wara. Adto didto it mga kabulig, may-ada didto folding bed ha kusina. Ano man ngay-an iton SSS? Iyo ak paghuhulugan? Oo ga. May-ada ka gad SSS. May-ada man kita sinisiring nga kasambahay law. Kompleto iton hit benefit. Ano man 13 month pay? May-ada. May-ada. 13 month pay. Ano it ira pa sinisiring nga performance bonus? May-ada ba ak hiton liwat? Performance, bali man an trabaho gobyerno. Kompleto iton kay hi misis. Yada it nagtatrabaho ha Department of Labor. Yada hiya DOLE. Di ba ngani, kompleto? Kay tuhaya nga magmalimpyo in dinhi. Paglimpyo kay may-ada ko mga bisita. Ita didi ta ubos, panilhigi ini didi. Nga panguha ta mga tapo-tapo didto ta ubos. Ngan hit dinhi nga mga lawa-lawa, panguhaa it dida, ini nga espeho, trapuhi. Tapos, ig-arrange in dinhi nga tanan, ngan an pinakaimportante, ita CR. Ita CR, limpyuhi didto, pagkuskusi, linisi, kay maabot hira Sir Norman, asya pa naman kita regional director, makadto la anay, kay palitan ko it ira mga breakfast buwas. Hala, ha, upaya dinhi. Opo, ate. Ate, ma'am. Makadi na. Opo, ma'am. Hala. Upaya nga tuhaya ini nga pag-abot ko dinhi, uring kalimpyo na in dinhi. Ha? Butlaw. Ay, nadawlat an ak igkuskus han ak kulo. Kuya? Kuya? Ano ito? Upaya kay mga cutex, oy. Ah, oo, kuya. Pinanmalit ko pa ini tikang ha Brunei. Bagay pa duman ha imo it nga kolor nga brown. Paglaba kay mga tudlo. Pasit uring kaupay ini nga butangan hin cutex. Kuya, linisi ta CR. Upaya it paglinis kay may mga bisita hi Ma'am buwas nga maabot. Sige, hain man it mga brush? Ah, adto ha CR, kompleto na, ah. Hala, sige, okay. Kay diri natatangpos tak pag-manicure. Mahulos pa. Diri ak pwede maglinis. Hala, sige. Oy, Madi! Yan ikaw mga yan. Oo, kay may na pagkikita. Tara, uy, may kutsika ha imo. Ano, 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 pabutang, ibubutang ko galaanay. Uy, at tara, di ako na. Ano ba kaya imo nagwo-work hi kuan, Russell? Oo, gangani, at iyan nga, antes at gumikan. Uy, maupay. May kuhay mig-chichi. Diri, at paggikan ko ngani iyan, nagninilhig hiya intawon. Ay, ang bibinaya ini ha iyo. Ay, ano, makuha ko hay mga butang. Atara di, atara diri ga, makuha-kuha la hin, makuha-kuha hin puso hin tawo. Ay, ano? Tadi ka maaram. Nangalayo ni hiya didto hita Di ko na pagngingaranan. Kay ano? Di ako. Nagbulag kay nahitabuan, kana kadto na. Hin-o, hi Russell? Oo, sigurado ka? Huring. May-ada pa. Didto ha. Didi ta barangay 6, iyo ka barangay, di ka maaram. Ah, tara ba? Uni na. Maaram ka. Uy, mag-uni na la kita pagmarites, magmamalaka. Okay, ikadi la anay, akala, sige, sige. Oy, Inday. Uy, atara, ano na? Hain hi Kuya Nard? Kuno sa atmet ha balay, mga pirmi met da, binubutlaw, adto gad yana. Kay ano? Iya na kayo pagkikita, tigan ang pagkamay. Ay, ito man la, ito, ito. Surugo, nga tag 7 mil, wala kayo pagkita na. Kay ako daw kadtuon pa siya. Kada, hala, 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 kana kadtuan ta iton. Kay ningalimot pa da makanak ibarayad. Kada, kada, kada. Hala, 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 adto na kita. Atara, ano nga masamok lalaki sa ano, pindinhi, di pa man na, ak nak masugo. Uy, atara ka, aw, ate. Aw, ma'am. Ani ka na? Dagmit naman im pan-grocery. Wara man nim didi panhipusa, ano ini? Yadi pan, pinapapapalikid ko ma ini, ano ini? Ini nagsasasarang. Anay. An CR, imo na didto ginlimpyuhan. Hain ma im sir? Ma'am, aadto ma it hi kuya. Nagpresentar. Nasiring hiya la an maglilinis kuno ha CR. No, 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 no. Leonardo? Leonardo! Nag-iinano ka dida? Naparigo! Gawas dida, gawas! Nauro! Dali, dali, dida! Nauro ngani, nauro! Nauro! Naihi! Hala! Naihi! Ano ngani, nabibihag lubak didi, didi ko na to. Kay nag-iinano ka dida? Abri na! Naparigo, ah! Naparigo. Naparigo, ngani. Naparigo ako. Abre, ano nila? Hindi na, ano ka? Naparigo, ngani. Oo, di, naparigo. Ano yung shampoo? Bago nila nga shampoo ini. Shampoo kami, uy.